Аҩӡба Виктор Владимир-иԥа, аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, аҭоурыхтә факультет адекан ихаҭыԥуаҩ. Диит 1967 шықәсазы Гәдоуҭа араион Ааца ақыҭан. 1988–1994 шықәсқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых азиндырратә факультет аҿы аҵара иҵон. 1992–93 шықәсқәа раан далахәын Аџьынџьтәылатәи еибашьра. 1995–2003 шықәсқәа рзы аус иуан Ааҵатәи абжьаратә школ аҿы ашкол еиҳабыс. Виктор Аҩӡба 2003 шықәсазы далагеит аусура Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаара институт аетнологиа аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩыс. 2006 шықәса аахыс аус иуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. 2008 шықәсазы ихьчеит аԥсуаа рытрадициатә усеилыргашьа иазкны адиссертациа. Ари атема иадҳәаланы еиуеиԥшым аусумҭақәа икьыԥхьхьеит. Шәыҭҵаара, диссертациа ҳасабала ижәҩыз, ишәыхьчаз аҟны убас еиԥш шәалацәажәоит, аԥсуаа рҿы шьауӷаҵас ашьаура рхы иадырхәаӡомызт ҳәа. Убри зыхҟьоз ҳәа шәгәы иаанагои? Иашоуп, аԥсуаа атрадициатә зинеилкаара инақәыршәаны, дызусҭазаалак, абри аус иарбан цәгьалазаалакгьы, аус ӡбны ацәгьаҩ ашьоура иқәырҵаӡомызт. Уи зыхҟьаз иҟалап ҳаԥсуа ажәла, ҳаԥсуа жәлар рдунеихәаԥшышьа, рфилософиатә еилкаара иақәшәозар ҟалап. Ашьаус зықәнаго ауаа аиҳабацәа роума, абжьаҟазацәа роума, аӡбаҩцәа роума иахаҵгылаӡомызт. Уи дара аус зду иара итәы идыруан, инагӡон. Дара ус ихаҵгыланы иртәӡомызт. Иҭабуп. Симон Ашхаҵаа аԥсуаа дрылацәажәо убас еиԥш иҳәоит: «Абхаз по природе не склонен к преступлениям» ҳәа. Абри аҭҵаара анымҩаԥыжәга ашьҭахь игәаанагара шәақәшаҳаҭума? Игәаанагара сақәшаҳаҭуп, избанзар абри аҭҵаара санаҿыз сара аматериалқәа исоуз, сызхәаԥшыз зегьы инақәыршәаны избоит, ацәгьоура хыблагьы ҟалоит, уи ҳара аԥсуаагьы иаҳҟәыгаӡам, аха егьырҭ амилаҭқәа ирҿырԥшны уахәаԥшызар, аԥсуа иаҳа абри ацәгьара дацәхьаҵуеит, ихынӡуа, иаҳа иҽыԥхьаикуеит, абри ма аҽыҟазара рымоуп, иаҳа абри ихынӡа иалшо убри иацәхьаҵуеит. Егьырҭ амилаҭқәа раасҭа иаҳа абри агәыҳалалра рылоуп убри аганахьала. Шәара шәрылацәажәоит еиуеиԥшым акатегориақәа, аконфликтқәа шәшоит категориала. Убрахь иаҵанакуеит, иаҳҳәап, аҩнаҭаҿы аконфликт, даҽакала уҳәозар, аҭыӡшәа аимак. Убри аилыргараҿы атәымуаа адрыԥхьалозма? Нас ҳара аԥсуаа ҳҿы иҟоуп атермин аимак, нас аимак аиҿак рҳәоит. Нас уи аҭаҳцәа рҿы, нас, аимак ҟамлакәа инхо ибзиоуп, аха аимак аныҟалалак, уи изыхҟьо, изыбжьалода, ахаҵеи ԥҳәыси ирыбжьалар ҟалоит, даҽа аҭаҳцәа аҩныҵҟа инхо. Аимак аиҿак акәзар, уи иаҳа анхәеи аҭацеи ирыбжьалар ҟалоит, аха убри дара аҭаҳцәала абхәа имчалоума, даҽа рымчалоума, аҭаҳцәа ихынӡоу аԥсуаа аимак ацәгьара аҩны идәылыргаӡом. Аха иамоукәа, нас уигьы аԥсҭазаара иаҳнарбоит, иамоукәа аӡӷаб лҭаҳцәа ираҳама, даҽакоума убас, нас аилаҵара аҟынӡа инеиуаз, ахԥатәи аган адыргалоит, ауаҭынхацәа рҳәа еиԥш еидгыланы, иадыргаланы аус рыӡбоит, изхару, изхарым, иаанхаратәы, ицнахратәы иҟалозар, уи аиҳабацәа иӡбаны индырхоит. Иҭабуп даараӡа. Бзиала шәаабеит. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Акафедра», алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аԥсуаа ртрадициатә усеилыргара атемала иахьа алекциа мҩаԥигоит аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, адоцент, аҭоурыхтә факультет адекан ихаҭыԥуаҩ Виктор Владимир-иԥа Аҩӡба. Даҽазнык бзиала шәаабеит. Иахьатәи ҳлекциа, кафедраҿы алекциа иахьӡуп, ишыжәбаз еиԥш, ишшәаҳаз еиԥш, аԥсуаа ртрадициатә усеилыргара. Аԥсуаа ртрадициатә усеилыргара ари, урысшәала иҳәозар, обычное право, аха аԥсышәала иаҳа ианаало ақьабзтә зин ҳәа убас иҟоуп. Убри ақьабзтә зин иахәҭаку, иаҳа инарҭбааны иуҳәозар, ари аԥсуаа ртрадициатә усеилыргара, ақьабзтә зин зегьы ааидкыланы, ҳара иахьа зегьы иныҟәаҳго, зегьы ҳазҿлымҳау ҳаԥсуара иахәҭакуп. Ҳатрадициатә усеилыргара ари азҿлымҳара машәырны иҟамлаӡеит. Избанзар, ари ҳара ҳҵасуп, ари ҳқьабзуп, ари ҳара ҳҭоурых ҳазнысыз амҩоуп. Ари атема хықәкыла саналагоз, хымԥада сазҿлымҳан ахыҵхырҭақәа, алитература, абри аганахьала иҟақәаз. Аха убри рыцҳарас иҟалаз акызаҵәык, абри атемала уиаҟара ахыҵхырҭақәа даара имаҷуп. Иҳамоугьы еиҳараӡак 19-тәи ашәышықәса, хәыҷык инахаҳәаргьы, 10-тәи шәышықәса аҩбатәи азбжоуп изҵазкуа. Иара уигьы изыбзоурахаз Аԥсныҟа иаауаз, аҳәаанырцәтәи, еиҳарак Урыстәылантә, нас Европантә иаауаз аныҟәаҩцәа, Урыстәылантә иаауаз иҟаз абра азыр уалԥшьатә зхызгақәоз афицарцәагьы ирыҩқәаз убарҭ аматериалқәа роуп. Ҳара ҳаԥсуа ҭҵаараҿы абри атема иазкны иҟоуп аусумҭақәа. Акык-ҩбак ыҟоуп, аха хықәкылаҵәҟьа угозар, абри атема иазкны еизгоу монографиак аҳасабала макьана ашәҟәны аӡәгьы иҭимыжьӡацт. Изакәызеи иара ақьабзтә зин? Абас ихынӡоу, абас иааркьаҿны убри исҳәоит. Ақьабзтә зин ари аԥсуа иԥсҭазаашьан, ахәыҷи аду уҳәа зегьы иныҟәыргоз аԥсуара иахәҭакын. Ақьабзтә зин ари ажәлар абиԥарала, ҿаԥыцла инеимда-ааимдо иааргаз, аамҭа иаӡрыжәыз, иара иҩыза азин еилкаароуп. Уи еиднакылон амилаҭ зегьы ирзеиԥшыз азинтә нормақәа. Ақьабзтә зин ианыԥшуан иара ныҟәызгоз ажәлар ацәгьеи абзиеи, ашьауӷатә қәнага ақәыршәареи аиашареи, ахәԥси ахақәиҭреи ишазыҟаз, ишеилыркаауаз. Аусеилыргара ҳаналацәажәо, хымԥада иҳәатәуп иара аусеилыргара еилдырго, зыхҟьо иҟало аимак закәу, аимак зыхҟьо. Аԥсуаа ҳҿы, ҳаԥсуаа ҳҿы аимак, нас, ижәдыруеит, аимак ҳҳәоит, насгьы аимак аиҿак ҳҳәоит, иҵегь иҟоуп атерминқәа, аха уажәтәи аимак аиҿак иаҳа хәыҷык ихьысҳауп, хыԥхьаӡала иаҳа имаҷны иаланагалаз ауп. Аимак ари иуниверсалтәу ҟазшьа змоу ҳәа зуҳәар ҟалоит, избанзар, ари дарбан ажәлар, аԥсуаа ҳакәым, егьырҭ адунеиқәа нхо ажәларқәагьы, абырзенцәа, аурицәа, аурысцәа уҳәа зегьы аимак зцәырымҵуа жәларык ара иҟаӡам. Аха иҟоуп убас абри рзы аҭагылазаашьақәа, ахымҩаԥгашьақәа аԥсуаа ҳҿы аимак ахьукылызго, аха егьырҭ ажәларқәа рҿы уиаҟара агәхьаа ркӡом, дара рнормақәа ирықәшәоит, избанзар, дара рдунеихәаԥшра иақәшәоит. Убри аҟынтә аимакқәа абри аԥсуаа ҳаҩнуҵҟа, убри аҩыза аимакқәа рахьукылызго ҳәа иалҳкаар ҟалоит, иаҳҳәап, ахаҵгылара, ахаҵамгылара. Ҳара аԥсуаа ҳкультура, ҳаԥсуа дунеихәаԥшышьа, аԥсуара иаҵанакуа, жәдыруа дызусҭазаалакгьы, уи са сызлацәажәо 10-тәи, 19-тәи шәышықәса шакәугьы, иахьагьы аиҳабык даныныҩналалак, ижәдыруеит, ҳазегьы ҳҩеихаҵгылоит. Ари ҳара абиԥарала иаҳзааргаз, иаҳдырҵазоуп. Уи аамышьҭахь аҳәызба, аҟама аимдашьа. Ҳара ацәгьа бзиа, нас, шәаргьы шьҭа шәыхәыҷӡам, ацәгьа бзиа шәнеиуеит, шәахьахатәоу, абзиара иазкума, ацәгьара иазкума, иахьа уи ҳхашҭхьеит, иаҳхамышҭызаргьы мҩак агәхьаа ҳкӡам, ҳахьынатәоу аҳәызба даҳәозар ҟалоит, иуҭома, ма уара иуиҭома, убри аимдашьагьы акәамаҵама аҵоуп. Иаҳҳәап, аӡәы аҳәызба даҳәаны иуҭозар, ма ирхынҳәуазар, аҿала, аҵарла иаарҳәны иуиҭар ҟалаӡом. Убри аԥсуаҵас иаанагоит, ақәмақарроуп, уаҩхәыр иҭахуп ҳәоуп иаанаго. Убри аҟынтә иаарҳәны ишақәнаго ахәҵала инаганы ишьҭахьтәи иҭатәуп. Уи аамышьҭахь иара убри аишәачара ихатәу акрыфо, акрыхыржәо, убри аҳәызба маҟамоума, нас, еимырдоз, изхәыцыр акәын акәац анамырхуа. Иаҳҳәап, нас уи иахьагьы ижәбоит, амаҵ зуа днеихагылан аныҳәаҿа аниҳәо, акәац аамхны, егьи ахьӡ абас, чеиџьыка рнапы инықәыргылан, ҿыҵак ыҟан анирҭо. Аха усҟантәи аамҭазы уи иахьеиԥш, акәац абас, аишәа инықәдыргыло, иахьеиԥш ас еизакны иқәдыргылаӡом. Усҟан, доусы ихәҭа ирҭон, иқәнага, илахь, аԥсуа ишԥарҳәоз, илахь уԥшны акәац ҽарҳәон. Дус иқәнаго социалтә гәыԥла, насгьы иара иҭеиԥшлагьы иахәаԥшуан, убас акәац ықәырҵон. Уигьы аимак ахылҿиаар ҟалон аԥсуаа ҳҿы, избанзар, исықәнагамыз, акәац ықәшәҵеит ҳәагьы убри ахьӡ, аимак аналихуаз, уигьы ҟалахьеит. Изхысҳәо, абри акәац анамшәхуа, иаҳҳәап, аӡәы изы акәац ҽыҭк ишәҭыр шәҭахозар, шәаԥхьа иқәу ҽыҭк амхны, абзиара аҵыхәала шәҭазар, убасҟан иҟалоит, иара ихь ирхханы абас нас инамшәхуа ишәымххои, иара ихь инархханы абас иамшәхыр ҟалоит абри акәац ҿыц. Аха ацәгьараҿы шәтәазар, аԥсхәроума, даҽакоума, акәац анамшәхуа шәара шәыхь иархханы иамшәхроуп. Убри аҩыза, акәамаҵамақәа иаҵоу, агәамҭаӡакәа, ма изымдыркәа аӡәы имхаҟаҵар, убри аҩыза аусқәа аимак ахь икылнагон ҳаԥсуаа, ҳажәлар. Аха егьи иҟоу зегьы ҳаԥсуа жәлар, ҳаԥсуа, идырҳаз, ашәышықәсқәа иргәылган иааргаз, аҭоурых акәым, абри, агәаҟрақәа, аибашьрагьы ирхыргахьаз зегьы жәдыруеит, аҭоурых афакультет шәҭоуп. Убри иабзоураны, иахынӡауаз аимак рҽацәырхьчон, иахынӡауа, иавсон. Аха нас, ҳаргьы нас, адунеи иқәу ажәларқәа џьарак ҳазлареиԥшымкәа ыҟазар ҟалап, аха зегь акоуп, ҳара ҳаҩнуҵҟагьы аимак-аиҿак ҟалон, аимак ҟалон, ашьаус ҟалон, уи ҳзацәымцеит. Иаха егьа ус иҟазаргьы, абри аԥсуаа, иаҳа, абри агуманизм ҳәа уҳәозар, уаҳа илан. Абри 19-тәи ашәышықәсаз, аԥсуаа, ижәдыруеит, аԥсуа маҭәа, уи икәымжәы каба адагьы аԥсуа бџьарла деиқәных дыҟан. Уи, аҟама иман, аҭауади-аамсҭеи аҳәа ныҟәыргон, акьарахә ныҟәыргон, аԥсуа аҩны дандәылҵуа, џьа даннеиуазаалак, еилагылараҿоума, иаизараҿоума, даҽаџьара ацәгьа бзиа даннеиуа, иҟама иҟәнымкәа днеиӡомызт. Уи аԥсуа амаҭәа, аԥсуа икостиум ҳәа изырҳәо иацын. Аԥсуаа зегьы қәных ишыҟазгьы, Аԥсны уиаҟара ацәгьарақәа, егьырҭ аҭыԥқәа ирҿаԥсны уахәаԥшуазар, абри аамҭазы ҳәа, егьырҭ аҭыԥқәа ирҿаԥсны уахәаԥшуазар, ацәгьарақәа иаҳа хыԥхьаӡарала иаҳа имаҷын. Уи ҟазҵоз ҳара ҳдунеихәаԥшра акәын, ҳдунеихәаԥшра, ҳаилкаара акәын, уи апату еиқәҵара иҳабжьаз, ирыбжьаз, иныҟәыргоз зегьы. Убри аганахьала абра иҟоуп, нас, изыҩхьоу ирацәаны, аха абра акы сышәзаԥхьар сҭахуп. 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы абра Аԥсны дааны дыҟан, Франциатәи, аха лара Италиоуп, Карло Сирена ҳәа, убри илҩыз убри аганахьала. Нечто бояться со стороны населения, по существу миролюбивого. Никаких бродяг на дорогах, ни тени разбойников на горизонте. Стычки случаются гораздо реже, чем в Европе, и хотя каждый абориген вооружён, среди них редки объяснения с помощью пистолета или кинжала. Уи ара ишылҳәо жәбоит, аиҿагыларақәа ыҟаӡам ҳәагьы лзыҳәаӡом, аха лара дахьынтәааз лыԥсҭазаараҿы илбази ара илбази анеиҿлаԥш, илбеит ара шаҟа иаҳа аҭагылашьа шыҟаз. Аимак ахылҿиаар ҟалон ҳара ҳаҩныҵҟа аматериалтә еиԥш, иара абас адоуҳатә аматериалтә, иахьа иуҳәар ҟалоит, адгьыл, абна, аӡы, абџьар, аҩны уҳәа, арахә, арԥшӡагагьы уҳәа, адоуҳа ахь иаҵанакуеит ауаҩы идунеихәаԥшра, идунеилкаашьа, инеилкаара, аныха, уҳәа убас. Ҳаԥсуа зинеилкаара инақәыршәаны, атрадициатә зинеилкаара инақәыршәаны, зегьы иреицәоу цәгьоурақәоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аныха, ацәҳара, ишакәым азныҟәара, аҳ ишьра, уи иԥсҭазаара аҩаӡара, аҳҭынра иатәу, иара изааигәоу иашьцәа рҳҭынра иатәу, ауааԥсыра рыԥсҭазаара аҩаӡара, ан, аб рышьра, аҵыхәан амаҳагьара. Иҟаҵоу аилкаақәа инарықәыршәаны, аԥсуаа рыҩнуҵҟа, ауаажәлар рыҩнуҵҟа, абарҭ аимакқәа зыхҟьо абас иқәыԥхьаӡар ҟалоит. Раԥхьа иргыланы имаҷу ахаҭаратә еимакра аимакқәа. Уи нас ари ахәҭақәа нас гәыԥ-гәыԥла еишоит. Аҩбатәи аижәлантәқәа рыҩнуҵҟа аҭыԥ змоу аимакқәа. Ахԥатәи ажәлақәа, ақыҭақәа рыбжьара иҟалоз аимакқәа. Аҵыхәтәантәи аԥшьбатәи ауаажәларратә еимакқәа, уи иаҳа иҭбаау аимакоуп. Актәи имаҷу ахаҭаратә еимакқәа аҩнуҵҟа гәыԥла ишшоу еиԥш, уи уахь иаҵанакуеит. Иҟалоит еизааигәам, еиуацәам, аха хыԥхьаӡарала имаҷу. Аӡәы, ҩыџьа, хҩык иреиҳам, аимак-аиҿак рыбжьалт, аха уи иаармарианы ирзыӡбо аус акы. Аҩбатәи аҭаацәа рыҩнуҵҟа иҟало аимак маҷқәа. Убригьы аҩнуҵҟа инырзыӡба, убригьы ахаҭаратә аимак маҷаҿ иаанхоит. Аха ирзымӡбкәа аҩнуҵҟа рҭаацәа рҿы ирзымӡбкәа адәахьы идәылҵыр, уажәшьҭа нас иаланагалоит, агәылацәа аланагалар ҟалоит, абжьаҟазацәа аланагалар ҟалоит, нас дара рҭаацәа аимак зыбжьоу реиԥш ишыҟоу еиԥш. Аигәылацәа рыбжьара иҟало аимакқәа уигьы уахь иаҵанакуеит. Ауаҭынхаҩцәа рыҩнуҵҟа иҟало аимакқәа, ари ауаҭынха рыбжьара иҟало аимакқәа, урҭ имаҷуп ҳәа ззаҳҳәо, уигьы иныҟалоит даҽа категориак ахь, гәыԥк ахь ианиасуагьы, аха абарҭ аҭаацәа аиуацәа ирдыруеит, абри изхысша аҳәаа шыҟоу, изхымсша аҳәаа шыҟоу, абри аҳәаа ианахыс, даҽа хырхарҭак шаиуа, нас реибабара, реиниара даара ишыуадаҩхо, убригьы еилкааны рҽааныркылоит. Ажәлақәа, ақыҭақәа, аҳаблақәа, ацуҭақәа рыбжьара иҟало аимакқәа уи иаҳа хыԥхьаӡаралагьы еиҳахоит, иаҳагьы иаланагалоит, избанзар ара ажәла шынеибаку аиӷара анрыбжьало иҟалахьеит, уи Аԥсны аҭоурых аҿы, етнографиаҿоума, аҭоурых аҿгьы ирҳәоит, иахьагьы шәышықәса еиҳаугьы шҵхьоугьы иахьагьы ирҳәоит, абарҭ ажәлақәа аимак ашьура, ашьаус рыбжьан ҳәа, аимак рыбжьан ҳәа. Нас аимак рыбжьалон ақыҭақәа рыбжьара, ақыҭақәа нас уи еимыркуаз адгьыл, аҳәаа, аӡы уҳәа абас ирыбжьалон. Убри аҩыза усҵәҟьа рыбжьалон ацуҭақәа, ҳаблак, ақыҭак аҩныҵҟа ацуҭа ҳаблақәа рыбжьара аҳәақәа, аҳәаа еимакны, аимак анрыбжьалоз ҟалон. Аҵыхәтәантәи ауаажәларратәи еимакқәа ҳәа ус иарбоуп, избанзар ари иаҳа идууп, хыԥхьаӡаралагьы иаланагало иаҳа иҭбаауп, ари уахь иахуԥхьаӡар ҟалоит Аԥсны аҭоурыхтә дгьыл ҵакырақәа, иаҳҳәап, Бзыԥ, Гәыма, Абжьыуа, Дал, Ҵабал, егьи шыҟоу еиԥш, абарҭ рҩыза адгьыл ҵакырақәа, нас иара Аԥсны усҟантәи аетникатә ҳәаақәа, аҳ дызқәиҭыз, имч ахьынӡанаӡоз, инахыҳәҳәангьы, нас инхақәоз асаӡқәагьы уҳәа убас ихьӡ аимак анрыбжьалоз ыҟан. Иара убас аимак рыбжьалан, иара убри агәыԥ ахь иаҵанакуеит аԥсуааи агырцәеи. Уи лассы-лассы аибашьрақәа рыбжьан ирацәаны, убригьы абри агәыԥ ахь иаҵанакуеит. Иааидкыланы аԥсуаа рыҩнуҵҟа аимакқәа зыхҟьо ҳәа иалҳкаар ҟалоит абарҭ рҩыза. Адгьыл. Адгьыл уи аҭира, аихшара, ҳамҭас аҭара. Ашьхаҳәырҭақәа. Ашьхаҳәырҭақәа иахьеиԥш ус ишауҭаху еиԥш унеи уқәҳәо иҟаӡамызт, доусы ирыман урҭ рҳәаақәа еилагара, урҭ рымпыҵахалара, ахархәаразы ажьыӡ амшәара, арахә зманы ицоз, уи ашьхаҳәырҭақәа кны измаз аҭауади-аамсҭеи, еиҳарак Маршьанаа икны иахьрымаз ажьыӡ ршәар акәын. Уи аамышьҭахь арахә, урҭ рӷьычра, адкылара, ршьра, амхы аҭалара, аӷьычра еиуеиԥшым аформақәа, арҳәра, ақәылара, ажәеимакра, ишакәым аӡәы ихцәажәара ма иацәажәара, амал еихшара, аиҳарак хаҵеи ԥҳәыси анеилаҵо, аб ихәаны ианеихыршо, аисра, аиқәԥара, аԥҟара, аиҳарак лабала лаба аархара. Иахьагьы аԥсуаа аиҳабацәа ирҳәошәа аахьеит, алаба сааирхт, алаба иаахт рҳәоит. Нас уи баша дипҟазаргьы, аха аригьы алаба иаадырхт анырҳәо, иаҳа ихьымӡӷын, лабала дырпҟеит анырҳәо. Ишакәым ахымҩаԥгара. Уи аамышьҭахь аԥсуа ҵаси ақьабзи идырны, ма изымдыркәа ацәхьаҵра, ачарҳәара, аԥсадгьыл, ауаажәлар реиашьара, аҭаацәа ринтересқәа рыцәхьаҵра, азеилыбмкаара, ацәгьаҳәара, ацәгьабжьыгара, ацәгьаршра, амцҳәара, иарбан формазаалак, ауаламшәара, хаҵеи ԥҳәыси реилаҵра, ацәыбзара, ацәыԥҽра, мчыла ишакәым аԥҳәыс лызныҟәара, аӡӷаб аԥҳәыс лымҵарсра, аиҳарак аҩнра иҟоу, уи аҩыза ахҭысқәагьы Аԥсны аҭоурых иҟалахьеит, ишакәым лызныҟәара. Амаҳагьара, мзызда иҳәаны итәоу аӡӷаб ажәа илҭиз мап ацәкра. Иара убасҵәҟьа мзызда аҷкәынгьы аӡӷаб дҳәаны дизтәаны мап икызар, уигьы ашьаус ахь, аимак ахь икылнагоит, нас ашьаусгьы алҵыр ҟалоит. Ахьымӡӷ аргара, аетникатә нормақәа ирықәымшәо ма ирықәымшәо ала ачеилаҳәара. Иаҳҳәап, ишықәнагам, иԥшӡамкәа ацәыхтра, убри азы аимак ахь икылнагон. Ахәра, уи машәырны иҟалар ҟалоит, хықәкыла иҟалар ҟалоит, ауаҩшьра машәырны хықәкыла, ачеиџьыка пату ақәымҵара, социалла ма даҽа мзызқәак ирыхҟьаны еиҟарам, еиқәнагам ҳәа иазгәаҭоу аҭаацәара аԥҵара. Ари 1900 шықәсазы уи аҭыԥ аман, иахьа уиаҟара иахәаԥшӡом. Анашԥра, амчра, аимакра, амчра, аимакра аҭыԥаҿгьы, нас иара аҳәынҭқарраҿгьы. Ани аби, аиҳабы ишакәым, аиҳабыра ишакәым рыхцәажәара, аҳи уи иҭаацәареи ишакәым рыхцәажәара, рызныҟәара, рыԥсҭазаара аҩаӡара, аныха анцәа рацәҳара ишакәым рызныҟәара. Аҭыԥ змоу аимак, аизҳара, еицәоу ахь аиасыр алшоит, аӡәы гаҟәшак даныршь, дышьынгьы ишакәым ианизныҟәа, еиҳау иахьиасыр ҟалоит. Абра атрадициатә зинеилкаара ҳаналацәажәо, иара абри атема сызҿлымҳан саназааҭгыла, убри азы исԥыхьашәо салагеит, исныруа салагеит, абри ҳаԥсуа ҵасқәа иреиԥшу, даара иаҳцәыхароу, дгьыл ҵакырала иаҳцәыхараӡоу, иаҳҳәап, иахьа Америка иашьагәыҭоу ажәларқәа иқәынхо иеиԥшу аҵасқәа ҳамоуп. Уи нас, уи ҳара уа ҳаибабо, ҳаишьцаауа ҳаҟаӡамызт, аха абри зыхҟьаз, нас уи саргьы сгәаанагароуп, аха нас уи алитератураҿгьы нас уи иазааҭгылақәаз ыҟоуп. Аԥсабара аҭагылазаашьа, аҳауа аҭагылазаашьа, уи хымԥада, нас асоциалтә ҭагылазаашьақәагьы зегьы ыҟоуп, аха абри иеиԥшу иакәу азин дара иакәу аҵас ақьабз ашьақәгылараҿы даара ахадара, зынӡа ихадаӡа ҳҳәаргьы иашамзар ҟалап, аха даара аҵакы дууп аԥсабара аҳауа аҭагылазаашьа. Абри усҟантәи аамҭазы, 18-тәи, 19-тәи шәышықәсазы, ижәдыруеит, ҳаԥсуа аҳра, аҳ дызқәиҭыз адгьылқәа хықәкыла аполитикатә ҳәаақәа, аха ҳполитикатә ҳәаақәа реиҳа аетникатә ҳәаақәа акырӡа ишыҭбааз. Ара сара сазааҭгыло, акырџьара сҭыҵуеит, географиала иуҳәозар, адгьылҵакыра уҳәозар, сара сҭыҵуеит абри аполитикатә ҳәаақәа сырҭыҵуеит, ҳаԥсуа жәлар ахьықәынхоз, уи абазақәа рҿоума, асаӡқәа роума, убарҭ рҟынӡагьы снаӡон. 19-тәи шәышықәсазы Аԥсны, нас, административтә еихшара жәдыруеит, убри административтә еихшараҿы даара аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылон ақыҭа. Ақыҭа иаланхон асоциалтә гәыԥқәа, Аԥсны иҟаз асоциалтә гәыԥқәа зегьы. Ақыҭа ус ишауҭаху уналаланы иуҭаху алуршо изыҟалаӡомызт. Избанзар, ақыҭаҿы иара социалтә гәыԥк еиԥш, организмк еиԥшны уи ишьақәгылахьеит, иара аҵас ақьабз ҳажәлар иныҟәыргоз, иаха уи аамышьҭахьгьы дара рыҩныҵҟа ус даҽаӡәы днеины иара ишааиҭаху дрылныҟәо, иааиҭаху рылиршо изыҟалаӡомызт. Даҽаӡәы нхара днеиуеит ҳәа далагозаргьы, ақыҭа ирҳәоз, рқыҭа изԥҵәаны иҟаз дықәныҟәозар акәын. Уи ақыҭа иныҟәыргоз аҵас ақьабз иара дацәхьаҵуазар, уи уахь дықәырцаргьы ҟалон. Уи нас хәыҷык ихьшәаны сазааҭгылоит, ақыҭа алцара зықәшәаз, уи ақыҭаҿгьы даннеиуа дрыдыркылар шамуазгьы. Аусбара аганахьала ақыҭа аихшара, ақыҭа машәыршәа сазааҭымгылеит, избанзар, ақыҭагьы ишыжәдыруа еиԥш, аҩныҵҟа ҳаблала ихшоуп, ацуҭала ихшоуп, иарбан қыҭазаалакгьы иаман, ирыман дара абри аусбара иаманшәалаз аиҳабацәа, убри уск аныҟалалак иаарԥхьоз ажәлар, ақыҭа еизараҿы иааԥхьаны хықәкыла убарҭ иазыркуан. Убри аӡбарахь ианаарԥхьоз, хымԥада, азҿлымҳара арҭон аҳаблақәа, ҳабла цыԥхьаӡа аӡәы идымхаргьы убри далахәра азыҳәа. Ҳаблаҿы иалырхыз, нас ақыҭа еизараҿы рыӡбахә ҳәаны абри аусбара аганахьала ақыҭа аҩныҵҟа иҟало аусқәа дара еилдыргаратәы хәҩык-фҩык рҟынӡа аиҳабацәа алырхон. Убас 1866 шықәса рзы, абра иҳамоу ахыҵхырҭа нас уи шәаргьы ижәбахьазар ҟалап, аха Џьгьарда аусбара иалырхыз рыӡбахә абра иҳәоит: аҭауад Маршьан Хасан, Ачба Салыби аӡбаҩцәа, аамсҭацәа Чрыгба Хәсин, Рафыҭ Дадын, анхацәа Анжәба Муса, Иванба Мырзаҟәыл. Ара ижәбоит асоциалтә гәыԥқәа ҳҳәозар, аҭауад дыҟоуп, аамсҭа дыҟоуп, анхаҩы дыҟоуп, ахәуаҩгьы далоуп. Убри аганахьала аԥсуа қыҭаҿы аԥсуа ратрадициатә зинеилкааратә усбара ҳадемократиатә принципқәа аныԥшуан. Даҽаџьара сара абри атема сызҿлымҳаны сахашьҭаз даҽаџьара изымбеит абри аҩыза адемократиатә еизыҟазаашьақәа. Уи нас хәыҷык ихьшәангьы исҳәоит, аҳгьы анхацәа идыртәуан аус иӡбон. Уи ҟазҵо ҳаԥсуа еилкаароуп, ҳаԥсуароуп ари зегь ҟазҵо. Ҳара ишыжәдыруа еиԥш, аҩыра аганахьала, аҩыра аԥырҵеижьҭеи умакӡом. Убри аҟынтә уаанӡа иҳамаз, иҟаз зегьы аҩыраҿы ианҵаны иҳамаӡам, иҳамоу ахыҵхырҭақәа, ишысҳәаз еиԥш, атәым хыҵхырҭақәа роуп. Аха ҳара ҳажәлар, ҳаиҳабацәа, ҳабдуцәа зегьы абри аҵас ақьабз иныҟәыргоз, ҳабдуцәа ишыҟарҵоз ҳәа шырҳәоз еиԥш, ҿаԥыцла инеимданы, абри еимданы иааргон. Аусбара акәзаргьы, убригьы зегьы ҿаԥыцлоуп, ҿарҳәалоуп ишыҟаз, аӡәымзарак аӡәы, иахьатәи ажәала уҳәозар, апротокол уҳәозар, уи ала акы аӡәымзарак аӡәгьы ианиҵаӡомызт. Аха убас аӡәгьы шанимҵозгьы, џьара ажәакгьы рызбжьашәомызт, ирҳәаз шырҳәаз зегьы гәынкыланы, даргьы еиҭарҳәон, аха аиҵбацәагьы ирызнаргон. Ақыҭа усбаҩцәа рымч зықәхоз дара рыҩныҵҟа аус рыӡбон. Аха дара рымч зқәымхоз, уи еиҳа уахь инаргон. Атрадициатә усбара ҳаналацәажәо, ара иазгәаҭатәуп уигьы аинстанциақәа шамаз. Ақыҭа усбара аамышьҭахь иҟан иара адгьыл ҵакыра ақыҭа, уи даҽа ақыҭақәа жәпакы зланхоз адгьыл ҵакыра. Уи аамышьҭахь еиҳау иҟаз, иреиҳау усбара ҳәа уҳәозар, аҳ иусбара. Уи нас Кьылышьбеи ихаан акәзар, Кьылышьбеи ауп, Аҳмыҭбеи ихаан акәзар, Аҳмыҭбеи ауп. Аусбарақәа ахымҩаԥысуаз аҭыԥгьы, аусбара, аусҳәарҭа ҳәа иашьҭан, иҟоуп даҽа термингьы, адаура, аусҳәарҭа, аусбара, ӡбарҭа, уи дәҳәыԥшк аҿы ихыԥшӡарҭоу, ҵла дук ахьықәгылоу ашьашәырк аҵаҟа убра аус рӡбон, аха адаура ҳәа изышьҭоу уи абаагәара аҩныҵҟа. Ихаҳәла ичаԥаны ихыҟоу, аҩныҵҟа уи Лыхны аныхаба аҩныҵҟа акәзар ҟалоит, ма даҽаџьара, ишырҳәо ала, аҳ аусӡбарақәа мҩаԥигон, Бзыԥ иҟалоз аусӡбарақәа мҩаԥигон Лыхны ашҭаҿы, ма иара иаҳҭнараҿы, ма Кәтол мҩаԥигон ҳәа рҳәоит. Ус аԥсуаа еихреизарц аҭыԥ уҳәа иԥхьаӡоуп, иалкааны ирымоуп аԥсуаа ҳара. Асаӡқәа Ҷыгәыр ныхахәма ҳәа ихашьҭоу, ма Гьечр еиԥш, иахьа аеродром ахьыҟоу азааигәара убра еизарҭа ҭыԥс ирыман. Нас Дранда Ешыраҟа ииргеит, нас Абжьыуаа Мықә еизон, Самырзаҟан Агәыбеди еизон, Оқәым еизон, Бзыԥ ус ажәлар акы инырӡбоз, инеизоз Лыхнашҭа еизон. Аизарҭа ҭыԥ аԥсуаа ҳзы уи жәытәнатә аахыс ишыҟаз еиԥш иахьагьы иԥшьоу ҭыԥуп. Уи аӡәымзарак аӡәы импыҵирхало игәы иҭеикыргьы ҟалаӡом. Уи ажәлар зегьы еицырзеиԥшу ҭыԥуп. Иреиҳау аусӡбара хәыҷык иаҳа сазааҭгылоит. Аӡбара иалырхуаз раԥхьа аҳ иҿы иацәажәон, хымԥада, аиҳабацәагьы игәы иҭоу, иаҳа игәы зыцугьы иацәажәон. Аха аӡбарҭахь иалыргоз иара игәаԥхеит, абри дигәаԥхеит ҳәа даԥсамкәагьы уахь дызнеиӡом. Иаԥсам, дызусҭазаалакгьы иаԥсам, аӡбара аус ахь дызнеиӡомызт. Избанзар, ажәлар Аԥсны еибазымдыруаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Дыхәҷаахижьҭеи иқәра акыр инеихьазаргьы, ииҩхьеи иҟаиҵахьоу зегьы ажәлар асаркьеиԥш ирбон. Убри аҟынтә иазикоуп ажәлар алхра аамышьҭахь абри аусӡбара аганахьала, нас аҳ иҿы иааиуан, аҳ иҿы иацәажәон. Уи аамышьҭахь аныха иаҵагылон. Аныха иаҵагылон, ҭоуба руан, ажәлар рус аҿы иашарыла, ԥсыцқьала ажәлар рус шырӡбало. Уи аамышьҭахь аӡбаҩцәа аныха зфаз ҳәа ирышьҭалон, аныха аԥхьа ҭоуба руеит. Абас иалхыз аӡбаҩцәа ракәын аусӡбарахь иааргоз, хықәкыла аимак зыбжьалоз. Даҽаӡәы дызусҭазаалакгьы ажәлар рыӡбахә ҳәаны аусӡбара ахь иаарԥхьаз иакәымзар, даҽаӡәы ихатә аԥшьгарала уахь анеира азин имаӡамызт. Аимак зыбжьалаз уи нас ҩ-ганк ыҟоуп. Ахьаа змоугьы, ахара здугьы. Ахара, ахьаа змоу ижәдыруеит, ҳаԥсуа ҵасқәа шыҟоу, иаармарианы аус рырҭаӡомызт. Дара ари ишьаусзар, еиҳа иуадаҩу аус ҳалацәажәап, ишьаусзар, уи зынӡаск рымԥыхьгьы иқәыргылаӡомызт. Аха зегь акоуп, еицәажәаны абри аус иазааргон. Абжьацәажәаҩцәа аналагалак абри аус адулара рус ахь иаамгакәа иацрыҵӡомызт. Убри аамышьҭахь даара ихадоу усын абри аимак зыбжьоу ганк ақәшаҳаҭымкәа аӡбаҩык убрахь иалаҵара. Иҟалон убри мап ицәыркыр. Зегьы еиҿакны ишырҳәо еиԥш, даара иуадаҩыз аусқәа абарҭ аҩбак ракәын. Ахьаа змоу аус разаагара, аҩбатәи дара аӡбаҩцәа зегьы рықәшаҳаҭра. Аӡбаҩцәа ирықәшаҳаҭхалак, нас аусбара апроцесс уамак иуадаҩӡамызт амҩаԥысшьа, избанзар, уахь ианнеи шьҭа ҭоубагьы руон, ашаҳаҭцәагьы рырҭон, аус аӡбаҩцәа ирӡбаз зегьы ишақәшаҳаҭхо ишрыдыркыло ала. Аҳ иусбара ахьымҩаԥысуазаалак, абаа аҩныҵҟоума, адәаҿоума, аҳ енагь агәҭаны дтәан. Аиук иганаҿ итәан уи аусбара иалахәыз ҭауади аамсҭеи анхацәагьы. Иара убас аҳ иакәын аусбара хантәаҩыс иҟаз, зыхьӡ ҳәаз, аха аусбара мҩаԥызгоз аҳ иакәӡамызт. Убра еилатәаз аиҳабацәа, аҭаҳмадацәа зегьы реиҳа ажәа иазҟазаз, уа инеиуаз, инарԥхьоз зегьы рызегьы ажәа иазҟазан, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, бызла аҳабла иҳәынҷеит ҳәа зырҳәо еиԥш, иҳәатәу, издыруа, иаҳәашьагьы иақәшәо убас иҟаз аиҳабацәа наргон, аха убарҭ зегьы иреиӷьыз ҳәа иԥхьаӡаз убри аусӡбара мҩаԥигон. Раԥхьа аусӡбара ианалагоз дарԥхьон ааха зауз. Уи урҭ ааха зауз рҟынтә дааиуеит, аӡәы дықәгыланы ажәа иҳәоит, ажәаҳәарагьы иамоуп ахы, аҵыхәа, ахы, нас ихадоу ахәҭа, ахыркәшара. Уи аӡбаҩ иоума, даҽаӡә иоума, ицәажәозаалак уи хәҭа-хәҭала иршоит. Уи аамышьҭахь дарԥхьоит агьаган, уигьы иара ирҿахәы иҳәоит. Абас инарзыӡырҩуа аамышьҭахь ҿыц иаарԥхьоит. Убри аамышьҭахь дара неилатәаны, инаскьаны итәар ҟалоит, ма абарҭ ирҳәо даҽа шьоукы итәоу аганқәа ирмаҳаратәы ирӡбоит, аӡбақәҵа арҭоит, аха убри аԥхьа аӡбақәҵа рҳәаанӡа иаарԥхьоит дара аганқәа рыҩбагьы аарԥхьоит, убри аиҳабы ажәа зҳәаз ҿыц абарҭ аҩ-ганк ирҳәақәаз, ацәажәаҩцәа ирҳәақәаз, длықәгылан илабашьа ларсны, ажәак бжьамыжькәа рызегь еиҭеиҳәоит, абри абасоума иҳәоит, ааи, ианақәшаҳаҭхалак, уи аамышьҭахь ҿыц еилатәаны, иааилацәажәаны аӡбақәҵа арҭоит. Аӡбаҩцәа иақәырҵаз аӡбақәҵа дазусҭазаалак азин имаӡамызт убри ацәхьаҵра. Ари ақыҭа усӡбара акәзар, иҟалон еиҳа усӡбарахь анагара. Аҳ иусӡбара аҟынӡа анагара, аха аҳ иусӡбараҿы ирзымӡбыз, ирӡбыз, абри ацәхьаҵра дазусҭазаалакгьы аӡәымзарак азин имаӡамызт. Аҳ иусӡбара аамышьҭахь убра аимак-аиҿак ҟалар, иаҳҳәап, ражәа еиқәымшәар аӡбаҩцәа, аҳ иажәала еилгар ҟалон, иаҳа ихы зызцоз. Аха аҳ дыҟамкәа, уигьы аҩыза аҭагылазаашьа ҟалоит, аҳ дыҟамкәа иара аус анымҩаԥысуа. Убри аусӡбара иалахәуп даҽа ԥшьҩык, иаҳа қәрала имаҷу, ҩыџьа, иахьатәи ажәала иҳәозар, апрокурортә усқәа назыгӡо, абри аус иақәырҵаз ихылаԥшуа, даҽа ҩыџьа ацҳаражәҳәацәан. Убарҭ ацҳаражәҳәацәа азин, ҵас ирымаз, аҳ илымҳа аҟынӡа анагара, абра ирӡбаз, ирҳәаз, ма иҟалаз аҳәеиқәымшәара. Иҟалон бжьыҭиралагьы еилгар, аха убри азы аҭагылазаашьақәа аныҟало, еиҳарак дара аганқәагьы ақәыршаҳаҭны, дара аӡбаҩцәагьы зегьы иӡбны аныхахь иршьҭон, аныха иаҵагыларатәы. Ахара зду иоума, даҽаӡә иоума, нас уи аҭагылазаашьа шыҟоу аимак зеиԥшроу еиԥшуп, аныха. Аныха аҵагылараз, аныха аԥхьа ақәра аҵагылара зылшаз, уи аамышьҭахь аус аанкылахон. Дазусҭазаалак аӡәгьы имаӡамызт убри аус арҳацҳацра, ацҵара, ахцәажәара, избанзар аныха аамышьҭахь аныха ҳазшаз ҳаибоит, ҳазшаз ибоит, иӡбаны, мышкызны ацәгьара ҟазҵаз даанарԥшып, дкылнагап ҳәа ӡбаны, убас иаангылон. Аӡбаҩцәа аусӡбараҿы иҟоуп, хымԥада, ара ахьырхәрагьы ыҟоуп, аинрааларагьы ыҟоуп. Иарбан усӡбаразаалак аԥсуаа русӡбараҿы, аинраалараҿы зегь реиҳа иманшәалоуп ҳәа ирӡбоит аиуара рыбжьаҵара. Аԥсуаа рҿы, ҳҿы ҳҳәозар, аиуацәа рыбжьара аимак, ашьаус аҿиара ԥхашьаран, хьымӡӷуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Убри аҟынтә аԥсуаа абри аҩыза аҭышәынтәалара, аимак аҭышәынтәалара ҳәа ирымаз методқәоуп ахәԥҳара, ааӡара, аҩнадара, ашьаԥса ахәԥҳара, ашьаԥса анышәынҭра аҭаара. Хымԥада иҟоуп егьырҭ хкқәагьы, аха урҭ иаҳа ихьысҳауп. Ахәԥҳара иамоуп мчылатәи хаалатәи аметодқәа. Избанзар аха зауз аԥсы, зашьа дыршьыз, ус зшьа зуеит ҳәа зхы идәықәлаз, зхы иақәызҵаз даангылаӡом. Уи ихьӡ иаразнак ауаа инырҵоит, егьи, аха убри инамуӡалак, рнапаҿы даргар, хаала акык ацҳарала аиуара рыбжьарҵоит. Аԥсуаа ашьеи ахшылеи аиуара рыбжьаҵара, анкык хшыла аиуара рыбжьаҵара иаҳа пату ақәырҵоит. Уи еилкаауп, ҳаԥсуа аҵас иақәшәоит, ианалоит. Аха убас иамуӡаргьы, ахьаа змоу рнапаҿы дырзаамго дҟалар, убасҟангьы аԥсуаа ирымоуп убри аметодқәа, иалшоит мчыла убри амҩаԥгара. Мчыла амҩаԥгара иалшоит, иаҳҳәап, нас иааркьаҿны исҳәоит, иаҳҳәап, ԥҳәыск иара лашьа иакәзар, иаҳәшьа, ма иан, ма иԥҳәыс дусызаалакгьы лҽааиҭакны, ҷкәын хаҵаҵас лҽааилаҳәаны, дузымдыруа лҽааиҭакны, сасра днеиуеит, раӷацәа рҿы днеиуеит, ахәыҷы дрымазар, еиҳарак раԥхьа ахәыҷы дрымазар, агара-игароу дрымазар, уигьы нас иҟазароуп. Днеиуеит, аԥсуаа дызусҭазаалакгьы, аҩны иааиз уза иаҳа иазҵааӡом. Иааиз ишықәнаго дрыдыркылоит, аишәа хрыҩуеит, акы шьтәазаргьы иршьоит, егьи уи ихынӡаҿоу аԥҳәыс лхы иархәаны, аҭаҳцәа акҿаҩра ихынӡақәҿоу, лара агараҿы днеины далгаргьы, иара уа дышгароугьы, лгәаҳәԥы неиҿакны, агьама еилырба, лыхш агьама еилырбар, ма иамуӡаргьы, ма ус баша инеиҿыҵак, уаҳа убри ала еилгоит, нас уи еилгоит ҳәа, уи иаразнак, уи уаҟьан-чаҟьан шырҳәо еиԥш иалҵуеит, егьи иахаз еикоуп, аԥсуа намыс, аԥсуа ҵас ихәыцуа аԥҳәыс дылзыцҟьаӡом, аԥҳәыс лаццабла аԥсуа ҵас ииашаӡам. Убри аҟынтә рҽааныркылоит. Уи нас ларгьы данцо, нас уи аӡәы иамҳәакәагьы дцом, уа аиҳабацәагьы нас иаднакылоит, иҟалаз аус хьаҵшьа змамоуп, ахши ашьеи рзеилаҭәом, уа иаангылоит. Абри методк абас иҟоуп. Ашьаԥсахәԥҳарагьы уигьы иамоуп хаалатәи, мчылатәи аметодқәа. Аха ара излеиԥшыми? Ара, ари ааӡара даныргалак, аамышьҭахь уа драаӡоит, аха егьи аҿы данырааӡалак ашьаԥсахәԥҳараҿы, 17, 18 шықәса анылхыҵлак, ма ихыҵма дыҷкәыназаргьы, аҳамҭақәа, ашьа иақәнагаша аҳамҭақәа идҵаны аҩныҟа даарышьҭуеит, ачара изуны, аха уи аамышьҭахьгьы уи аҳамҭақәа уи ҭыԥк аҿы уи аҿы иаанхаӡом. Уи ныҳәк, амшаԥазоума, даҽаказоума, аҳамҭақәа изыҟарҵоит. Уи нас иаргьы ахәԥҳагьы нас аҳамҭақәа ҟаиҵалоит, аха еиҳарак аҳамҭақәа ҟазҵо дзааӡаз, аханатә ахара здыз. Ашьаԥса уи иаҳа ихьшәаны иҿиеит ҳәа ус сгәы иаанагоит, избанзар ари аҵас зыҿиаз убриоуп, ара ԥарала, малла еилгоит. Зегьы ирылшаӡом ашьаура. Иаҳҳәап, ҷкәынак дыршьны, иан лыда длымамзаргьы ҟалоит, уи зегьы ҟалахьеит, ма иӷарны инхом, ма даҽакала ихьыцҳаны, мчымханы иҟазар, нас аиҳабацәа адгыланагьы ашьа мап анацәыркы, уигьы хьымӡӷуп ҳәагьы узыҳәаӡом. Ушьа узымуит ҳәагьы хьымӡӷыс ирҳәо хьымӡӷуп, аха абас аиҳабацәа адгыланы аус ианазаргалак, уигьы хьымӡӷуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом уи иацныҟәоз. Уи иҟалоит малла, рахәыла, аурыс ԥара анцәырҵ, ԥарала еилгон. Уи аҭауади аамсҭа, аҭауади ишьаԥсахәԥҳа еиҳа еиҳан, аамсҭа еиҳа, аамсҭа ишьаԥсахәԥҳа еиҳа еиҳауп, анхаҩы еиҳа, убас ихшеихшаны иҟан. Аҵыхәтәантәи аиныршәаратә метод ҳзааҭгылоз ари анышәынҭра аҭаароуп. Анышәынҭра аҭаара уи мчылатәи, ус уҳәозар ҟалоит, мчылатәи методуп. Избанзар ари ахьаа змоу уиацәажәаны абри ашьра ҟазҵаз абра дааганы дҿасҳәоит ҳәа иоуҳәар, уи иаҳагьы ицәахоит. Ус иалацәажәоит, аиҳабацәа рҽазыркуеит, аха аус аламҵошәа анырбалак, абри ахала акык ацҳаралом, даҽакалоума, иаламҵошәа анырбалак, абри анышәынҭра аҭаара, асасра ҳәа изҿу аметод иақәныҟәоит. Убри аметод ала, иаҳҳәап, ашьра ҟазҵаз аҷкәын дааганы анышәынҭра, иишьыз инышәынҭра дахадыргылоит дҿаҳәаны. Ҵлак гылазар, аҵла аганаҿы дҿарҳәоит, ихәда ихаршәны дҿарҳәар ҟалоит, ашахала инапқәа рыла дҿарҳәар ҟалоит. Иҟоуп убри асы анлеиуазгьы, уахык шаанӡа асы дылагылан, илымҳагьы ҵкәаны иҟарҵеит, ашьа илеиуаз абри анышәынҭра, иишьыз инышәынҭра иқәҭәаны ашьа аеффект аиуразы акәхап, убри азыҳәа иаҳа нас иаӷацәагьы нас иаҳа хәыҷык ргәы хьаԥсып ҳәа иҟаҵаны, ишьапы хтны убас дыргылеит, аха аҵыхәтәанӡа иалшеит, убри аус ауит. Аԥшәмагьы нас иашьагьы дыршьит, агәаӷ ӷәӷәа имоуп, ахьаа ӷәӷәа имоуп, аха нас ари иибаз дзыниаз, абри инышәынҭра иахагылоу, абас ирыцҳахә игылоу дааигәыҵаны дишьыр, иаргьы еиҳагьы ахьымӡӷ игон. Убри аҟынтә, убри аметод даара, даара иманшәалоуп абри аҩыза аус еилыргараҿы. Ари аҩыза ирацәаны иарбоуп, ари Руслан Гәажәба иусумҭақәа рҿгьы иарбоуп, асовет мчра анышьақәгыла раԥхьатәи аамҭақәа рзгьы асовет ҳәынҭқаррагьы, иахагылақәазгьы, асовет закәанла аус анаму, аус аанкылара, аимак, ашьаус аанкылара, Тәанба Осман ҳәа дыҟан, убри адырра риҭеит Дәырԥшь, убри аус еиҿикааит. Днеит ашьа ашьура згәы иҭаз иҿы, аиҳабацәа иман, қәралагьы, егьыс напхгара аиҳабырагьы иманы днеит, аха асас, аԥшәма, акымзарак ишәҳәо сазыӡырҩӡом, сара сус са издыруеит, иҳәан, дааҳәынгьы дырмыхәаԥшит. Ибзиоуп, иҳәан, Осман Тәанба уиаҟарагьы ахимҳәааӡеит, нас, ибзиоуп, иҳәан, аԥсшәа ааибырҳәақәан, адәахьы, нас, дрыцны даадәылымҵуази аԥшәмагьы, инаадәылҵ Осман, иуҳәозгьы ҳаҳаит, егьи иҳәеит, аха абра уск ҳамоуп, унаԥшы, иҳәеит, абра уашьа инышәынҭраҿы унеи, иҟоу убап, иҳәан. Ҳа иҟалеи, иҳәан, аиашьа днеизар, убра инапы ҿаҳәаны, иашьа инышәынҭраҿы абас дҿаҳәаны, ишьамхыҿган дгылоуп иашьа дызшьыз. Зныки дааилашәеит, аха Ӡеикоп иаԥсуара аиааира агеит, иаԥсуара дааннакылт, дааԥиртлан, даагәыдикылан, инеин рызегь аахынҳәны, ачеиџьыка ҟаҵаны, илатәаны акрырфеит. Убри еиԥшуп 19-тәи ашәышықәсазы иҟалаз хҭысгьы, аамсҭеи анхаҩи аимак рыбжьалт, анхаҩы аамсҭа ихымҩаԥгашьа хҟьаны, анхаҩы алаба иааирхт, аҟамала дихәит, аха нас иԥсы нхеит, егьи, аха нас аамсҭа анхаҩы Ӡеикоп, адемократиагьы ыҟоупгьы ҳҳәеит, аха Ӡеикоп ас ари аҩыза шьаҭанкыла иқәырхуан. Иҽеиӡеит, иаргьы иҽеиӡеит, иҭаҳцәагьы иҵәахит, егьи, аха ибанӡа илшоз аҽыҵәахра. Аҵыхәтәан иара иазҳәаха, иара иарҳәо, иара ихала иӡбо сыздыруам. Уахык анааилашәшәоз днеин, ақьашанақәа ыҟаз абас ихкааны, нас, ажәытә қьашанақәа ихкааны иҟарҵон, абас ичаԥаны, днеин иара иԥшәма ԥҳәыс ихәыҷқәа, ахәыҷгьы хәыҷын, инеин илҭатәеит. Ихылҭатәаз, нас, мышкы дышԥамааи ара ҳәа, нас, ма шаанӡа итәазан, аха бзиарас аԥшәма имаҵуҩы дахьааиз, нас, иқәҿиҭын, аха амаҵуҩгьы дшәеит, егьи аԥхьа дшәеит, егьи, аха Ӡеикоп нас еилиркааит, абас дааины дшыҟоу адырра иҭаразы. Дааит, данааи, деиқәных дааит, аамсҭа аҟәаҳ иааигәыдҵан дишьыртәы убриаҟара дыҟан, аха аҵыхәтәан ус изыҟамҵеит, избанзар, уигьы иаԥсуара, абра иааугәыдҵаны усшьыр, иаугәыдҵар, ари сани саби, сҭаҳцәа рхыбаҩқәа аҟәаҳ иааргәыдҵаны среихс иаҩызоуп, иҳәан, иаԥсуара инамырҟаҵаӡеит, уигьы иахьарнахыс уца иахьуҭаху, уареи сареи шьҭа ҳаиӷацәаӡам, уаҳа сушьҭаӡам, иҳәан, доуижьит. Абригьы абас аԥсуа ҵасла иныҟәон, аԥсуа ҵасла еилгеит анышәынҭра ҭаарала. Аҵыхәтәан исҳәар исҭаху, изусҭазаалакгьы, иарбан методзаалакгьы абри, ашьаԥсоума, анышәынҭра ҭаароума, даҽакоума, даҽакоума, иарбан метод аԥсуаа имҩаԥыргоз аиныршәаратә методқәа изакәызаалакгьы аҵыхәтәан чеиџьыкала еилгар акәын. Избанзар, инеинаналак, ачеиџьыка агьама баны, убас акәын ишымҩаԥыргоз. Абра убри аҵыхәала исҳәар сҭахуп, қәылацәак џьа ихнеиз, ҩнык аҿы инеит, ихьычоит, иқәылоит ҳәа. Ихнеиз аӡәы машәырны ахаӡәӡәа ихықәгылаз аӡба дакызаарын, агьама ибеит. Нас даақәгьежьын, абааԥс, шәгьежьы, иҳәеит, агьама збеит, сахьааиз ачаџьыка агьама збеит, ачаџьыка ҳаӷрагылар ҟалаӡом, иҳәан, иаадәылган иҩызцәагьы иаргьы, аҩны уаҳа иахьнеиз акымзарак, акы азымукәа, акы мгаӡакәа иааҳәны игьежьны ицеит, избанзар ачеиџьыка даара аҵакы дууп. Убри аҟынтәоуп аус аилыргара аамышьҭахь еиндралам зегьы, зегьы иарбан методзаалак аҵыхәтәан рчеиџьыка еиларҵон, иаҳагьы изааигәанатәуп убри. Убри ауп. Ҭабуп идуӡӡаны, ижәбарц сҭахуп. Виктор Владимир-иԥа, зыӡбахә шәҳәаз аусеилгаларақәа рахьтә иахьазы рыуа иарбану абри ҳаԥсҭазаараҿы еиҳа ахархәара зманы иаанхаз? Иахьа ҳара 100 шықәса раԥхьа иҟаз акырӡа ҳацәхьаҵхьеит. Аха зегь акоуп, абри ҳара ҳҵас, ҳқьабз макьана аԥсы ҭоуп. Аҳәынҭқарратә усбара, аҳәынҭқарратә закәан аус ахьамуа, иахьагьы абри аҵасқәа ҳхы иаҳархәоит. Иҟоуп убри азы, аимак аныҟалалак, аиҳабацәагьы аԥсуа ҵас еилаҳаргап рҳәоит, азакәан ахь инамгаӡакәа. Уи аҭаҳцәа рыҩнуҵҟа иҟало аимакқәа ракәзар ҟалап. Анышәынҭра аҭаара 20-тәи ашәышықәсазы иҟан абри аҵас анышәынҭра аҭаара. Иахьатәиала абри ҳаибашьра аамышьҭахь абри аҩыза аҵас ыҟан ҳәа сызҳәаӡом, аха абри аибашьра алагаанӡа аԥхьагьы иҟан, абри инапы ҿаҳәаны днаргоит. Аӡәы ишакәым, аиҳабы ишакәым дихцәажәома, диԥҟама, нас убри, нас еиҳау алымҵра азыҳәа, аиныршәара иамоузеи даҽакала?